Abu, keutika masyarakat geutanyoe memang ka hana meuho lé laju. Aliran macam-macam ka itamong. Paham wahdatul wujud kah? Qadariyah kah? Dumpeue ka na i Aceh uroe nyoe. Mu'tazilah macam-macam. Na nyang peugah Nabi han sép 25, ka na 26, nyang Ahmadiyah Qadian. Nyang ka idrop di Jakarta, nyan pun ka na u Aceh, neukheun lé Abu. Syiah ka na u Aceh uroe nyoe. Tolong sampaikan kepada masyarakat Aceh, berhati-hatilah, karena ini merupakan nyangkut paut jih dengan akidah geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe. Nyoe nyang neusarankan ataupun neusuarakan oleh Abu untuk masyarakat Aceh bansigom donya. Nyang meurasa droe ureueng Aceh berhati-hati that. Karena pakon lôn tuan peugah meunan. Kheun Abu tanyoe, apabila rakyat Aceh, masyarakat Aceh ka goyang gayée terhadap akidah, maka kembalilah kepada ulama. Ulama yang mana? Ulama ahli sunnah wal jamaah. Nyoe beutingat. Cukôp that jai ka ureueng ulama-ulama droe uroe nyoe. Han meumada ngon sorban neukalon bajée jubah nyang geusôk. Sang-sang nyoe ulama, kon teungku, piôh. Kon. Konsep teungku lôn peugah nyang na di Aceh cok dua boh peukara. Anco teungku nyang na di Aceh pun deungon dua boh peukara. Anco teungku di Aceh uroe nyoe deungon rok ureueng inong dan deungon péng nyang jiplè lé kaphé uroe nyoe u bumoe Aceh. Nyang beutingat neuh, nyan anco teungku, teungku beuh, anco teungku di Aceh ngon dua boh peukara. Teuma teungku ngon peue ti tapeuteungku droe teuh? Peuteungku droe teuh deungon dua peue sagai. Ngon blukat ngon tumpo, laén hai kab. Oi lôn teungku, pat blukat, pat tumpo, jak lam pageue. Meunyoe rok hana turi teungku, hana turi teungku péng na lom, maka uroe nyoe teungku di Aceh le nyang beutôi-beutôi teungku nyang peutimang agama beuh, nyang geuôn kupiah ramé, tapi teungku peue? Teungku ada lagi. Nyoe malam nyoe siaran langsung bak radio. Bah ideungoe lé geuligong-geuligong meukupiah bansigom Aceh uroe nyoe nyang peugah haba kon teungku. Kon teungku nyang peugah haba. Nyang ka teungku pih uroe nyoe hana ék tanggong jaweueb teungku. Peue teungku? Boh neukalon uroe nyoe Aceh lagée nyoe ka goyang gayée kan? Masalah syariat meusoe pakoe tan kan? Lam kantô peumeurintah lôn tanyong bak ureueng droeneuh na teungku. Kok jai teungku uroe nyoe lam kantô nyan? Tapi kok hana beusuara? Peue teungku nyan? Teungku peue bunoe lôn peugah? Teungku ada lagi. Maka watée tamong kaphé keunoe, instansi barang geupui keudeh, hana peureulée teupui lôn. Asai ka troh kaphé, imé péng saboh karton, ijok bak teungku Aceh uroe nyoe, ini mau Pak Teungku, ada lagi. Maka lôn boh nan teungku uroe nyoe teungku ada lagi. Meunyoe bak péng gadôh teungku. Maka tanyoe rakyat uroe nyoe nyang teupeu kiban tapeutheun akidah uroe nyoe. Neutagun tumpo beuleu-leu, pulang lawét nyoe ka na apam online. Hana peureulée geubuet lé tagun-tagun tumpo i Aceh. Sediakan HP Android, peugöt email saboh, tamong bak Play Store, download apam online, selesai masalah. Nyoe mandum, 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 ih! Bangsat haram jadah! Ka duek lam pemerintahan, tapi ileumèe agama Allah hana ka jalankan di Aceh. Peue ka sangat inan meuteue. Bak peutungku-tungku droe kèe tungku, peutungku ma lôn. Lôn hana peureulèe meusu tungku kan, lôn peugah nyoe untuk neusanjong, lôn peugah lôn hebat, hana peureulèe. Teken kontrak lôn uroe nyoe tok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan saya siap mati di panggung untuk mempertahankan agama Allah. Uroe nyoe péng perdamaian Aceh meusiribèe rupiah hana kujoh ilôn. Hana kujoh. Bak meunoe-meunoe. Kadang adon kon GAM teungku, soe peugah kon GAM ilôn. Lôn teumé gulam seunjata, aduen meutuwah, ureueng syiek lôn, lôn teumé gulam. Oh, lhèe goe culek lôn tuan, lhèe goe, lhèe goe kon hana. Tapi meunan neupeuseulamat lé Allah, neunyatakan keubeunaran di hadapan rakyat Aceh. Uroe nyoe lôn gulu. Nyang kon di teungku-teungku i Bireuen uroe nyoe, hana kadang lôn, ka deungoe that si GAM nyan. Hana payah deungoe si GAM nyoe, si GAM nyan tadeungoe lam ma geuh. Nyoe teungku penyiar, lôn lakèe meu'ah, karena bahasa hana pat nyoe bahasa, nyoe kon teumeunak, mai, mai pane teumeunak. Kon teumeunak ureueng syiek lôn, pane teumeunak. Kon na lagèe geutanyoe geuh lé yah namiet. Ai, ka peugah bak ma keuh, nyan teumeunak, ka keuti uroe tateuna namiet. Nyan nyoe meunan cit. Tapi lôn tuan beurani lôn teunak mai langsong. Nyang peunteng nyang peutimang kupiah, peutimang ija leuda lagèe nyoe, nyang tukang lakèe-lakèe sumbangan nyang keuntô na. Ilôn mandum kuturi, ma-ma kuturi royong nyang teungku-teungku nyan. Pakon lôn peugah meunan, na pajan na tom bak indatu teukon. Syariat agama Allah urusan pemerintahan. Perlu. Urusan perlu. Urusan. Hana urusan syariat agama Allah bak pemerintah. Karena ulama dan umara itu seiring sejalan, tinggi pangkat ulama. Sabe-sabe mensuarakan kebenaran, tapi bak pemerintah hana pernah dijalankan kebenaran. Nyoe meunan. Tapi rakyat tanyoe kleu-kleu mangén tanyoe. Tanyoe rakyat. Pakon meunan lôn peugah? Watèe pemilu nyang ka leupah nyoe, panitia meunyoe rhot lôn likot bayeue. Nyoe kan jebakan nyoe. Watèe teuka pemilu pilkada nyang ka leupah, dit ureueng hina Ayah Phok Jeunieb. Dit ureueng hina. Nyang keupeureuté laknat nyan. Beuteungku that jeuet haram jadah. Nyan tusok nyan ulama ureueng silom, bèk neuaseue geuh nyan. Meusaboh watèe, meusaboh detik pih hana pernah geuduek untuk geupat. Rakyat Aceh nyoe geujak peugah si A brok, si B brok. Ngon lôn tuan meurumpok berhadapan mata langsong. Tapi neuklik ayah, bah meunoe, nyoe keuh panah-panah nyang ipok ateueh lôn tuan, neumeudoa beuék lôn tanggong, nyan ban doa ureueng saleh nyoe. Uroe nyoe geutanyoe tapatéh haba lanang-lanang, peureuté-peureuté mafia politik kan, tapatéh haba awaknyan kan, tapi haba ulama hana patéh kan? Hana patéh, neupreh ukeue Teungku beuh, lam partai politik, apakah itu partai nasional ataupun partai lokal, ini disusupi oleh PKI haram jadah, laknatillah. Nyoe nyang ka teubukti uroe nyoe. U Aceh bèk neupiké hana, nyang dikeue moh ka jeuet lom, ka ilum droe lé PKI. Nyoe di Aceh uroe nyoe, nyoe di Aceh meusilon. Maka watèe na reuncana taneupeuék ulama keu keupala peumeurintah, diet kaméng-kaméng laén, mafia-mafia laén nyang beungéh. Nyan keuh supaya mangat jih ceumeucue ijok keumai. Hanjeuet peuék nyang keu keupala, keu aneuk peumeurintah hanjeuet intansi-intansi ubeut mangat jih gocok-gocok inoe ijok keu apam online lam pukai ma keudum. Pah tuboh muka lagèe laju, nyoe lôn dam-dam lagèe nyoe lôn peugah. Beudisiar, beuidop, beuidop, nak keuneuk peutupat sigoe. Lôn nyoe kupeutupat hana peureulèe kantô polisi ureueng silôn, hana peureulèe kantô MPU. Lôn nyoe neuneuk peutupat neuba u Bangladesh, bak ureueng silôn neuba. Meunyoe lôn salah, bèk neusak lam sel, hinan ikeue abu neutimbak. Siap kuikrarkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan janji daripada Teungku Putéh RK, bèk neukhem. Ureueng ka neucakap putéh bunoe ka neukhem, bèk neukhem, nyan ka neucakap trang bunoe. Nyan peureulèe tapeugah. Nyoe ban ka Aceh uroe nyoe ureueng silôn boh, nyoe ban ka. Lôn nyang sakét até dan ku-u milôn han teunang arwah lôn, teungeut hai tem teungeut. Ié lôn jép sang kon ié nyang keujép teungku. Nyan teungku-teungku nyang na dalam roda pemerintahan uroe nyoe pakon hai beudôh diperjuangkan huköm Allah nyang beuteukeung nyoe di bumoe Aceh. Hana sapeue lé pak pakoe nyan. Jinoe lôn peugah biôh mantong ureueng silôn. Lam gampông kan, nyoe sesuai lagèe geupeugah lé Teungku Keuchik bunoe. Teungku Keuchik bèk neuanggap sepele lôn droeneuh. Lôn kora lôn Keuchik, nyan sabang kulét mantong. Jadi kan, ureueng kulét itam memang peugah haba panas, karena darah reueng kamoe. Tapi kamoe na saboh keumuliaan singoh di Yaumil Mahsyar, nyang hana teupeu ureueng droeneuh kan. Kamoe ureueng kulét itam singoh mulia that watèe lam du'e deh, geutanyong tiep-tiep peurtanyaan lé malaikat. Watèe keuneuk tamong lam nuraka, tamong! Ban lôn jak lôn, ka kali unoe, keudeh. Tamong ku Keuchik droe, ureueng sot-sot lé keunoe. Itam kali teutôt. Ah, lé teutôt keudua kali kamoe lam syeuruga, nyan rahmat geubri lé Allah. Jadi pike droe rasa ka ureueng kulét itam ka hina, pane hina? Lôn malam nyoe jeuet keu peundakwah, ureueng droeneuh peugah nyang teungoh, ka mulia that lôn, peumulia lé Allah. Nyan ureueng syiek tanyoe nyang geusyik. Gobnyan keupala lam gampông, ayu cit nyan. Nyang putéh-putéh jaga neubuah tu. Mé teukeudi khanduri meunasah. Teukeudi khanduri meunasah malam nyoe kan. Nyang rhah pingan na geurhah lé ureueng kulét itam tanyoe. Hana, ureueng kulét putéh di arah pingan ni. Maka jih nyan keumuliaan ka neuboh lé Allah, tajaga akidah geutanyoe beusampoe maté jeuet tapeutheun agama Allah di bumoe Aceh. Meunyoe na kaméng-kaméng lanang lagèe bunoe nyan beusiap neupeurangi. Ilôn hana yo lôn dalam bahasa nyoe, hana peureulèe lôn teumakot ilôn. Karena teken kontrak lôn ngon Allah, udép geutanyoe siat sapo, siat teuk ka abéh umu teuh bandum.